Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. I ohin, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens sobre Lere kritika serimónia rituál ne'ebé Nai Mori hala'o iha Ainaro iha loron 9 fulan Abríl, no mós notísia balun kona-ba asidente ne'ebé akontese foin lalais ne'e iha Udian, Dili. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, nu'udar veteranu, sei husu Konselleiru AMP José dos Santos Naimori atu klarifika kona-ba rituál ne'ebé hala'o iha munisípiu Ainaro, envolve eis-prezidente Kay Rala Xanana Gusmão no Taur Matan Ruak. Liuhusi konferénsia imprensa, Lere Anan Timur hateten, hanesan veteranu dúvida no la satisfás ho rituál ne'ebé Konselleiru AMP José dos Santos Naimori halo iha munisípiu Ainaro, envolve líder rezisténsia másimu Kay Rala Xanana Gusmão no Taur Matan Ruak. Tanba ne'e Lere Anan Timur sei husu klarifikasaun husi José dos Santos Naimori kona-ba serimónia rituál ne'ebé hatuur líder rezisténsia na'in-rua iha rai. Lere husu timoroan hotu atu iha tempu demokrasia kontinua tane aas lideransa nasionál sira. I sente xokadu, i sente mós revoltadu ba halo ida-ne'e. Por ezemplu, ohin ha'u temi ha'u-nia alin Naimori, porque la hatene keta Facebook, buat ne'e mak bosok. Ami haree fotografia, iha fotografia sira-ne'e. Maun Xanana, maun Taur tuur iha rai. Ha'u haree ba ne'e, maun ka, ha'u-nia alin ka Naimori tuur iha kadeira. Ha'u dehan inan be ida-ne'e ne'e. Ba Timor nia lisan. Ema Lautém, Lospalos nia lisan ne'e hanesan ne'e. Ema tuur iha rai ne'e atan. Ema tuur kadeira maka liurai. Ne'e lisan. Ne'e ó bele ministru, ó bele saida. Ó bele prezidente da repúblika. Ó kuandu bá uma lisan, ó tuur iha rai. Ha'u rakyat, ha'u maka tuur iha kadeira, tanba ha'u maka liurai. Ida-ne'e. Ne'e ba ne'e la'ós tama ba Palásiu Governu. Tama ba Naimori ninia saida. I lideransa másimu F-FDTL ne'e husu mós ba Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste atu fó atensaun ba eskoltu sira ne'ebé fó seguransa ba lideransa na'in-rua, nune'e asegura ho profisionál. Ha'u hatete ona ba Komandante Jerál, tenke bolu i prosesa ema ne'ebé ke fó seguransa ba sira na'in-rua. Kuandu tama ne'e sira hatene ka la hatene, ba iha ne'ebé, ba halo saida, i saida mak ne'ebá. Ne'e devér, obrigasaun seguransa ninian. Tan presiza profisionalizmu i ita-nia ema mós. Serimónia rituál ne'e hala'o iha Naimori nia rezidénsia, loron 9 fulan Abríl, molok abertura kampaña AMP iha Ainaro iha loron 10 fulan Abríl. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan klarifikasaun husi Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, rekoñese no prontu responsabiliza sala husi oan-mane Bobi, ne'ebé la kontrola an lori kareta xoke bis Vitória, hodi rezulta ema ida mate no na'in-haat kanek todan. Lere Anan Timur mós husu Komandu Jerál PNTL atu kontrola membru sira, tanba iha membru ida uza kilat hamutuk ho Bobi iha kareta ne'ebé sira uza. Agora nia komete ona sala, ha'u labele dehan la'ós ha'u-nia, ha'u-nia oan nafatin. Lere Anan Timur rekoñese katak nia oan-mane ho naran Bobi la kontrola an hodi lori kareta Ford Ranger xoke bis Vitória, rezulta ema ida mate no na'in-haat kanek todan. Lere Anan Timur hamutuk ho família prontu atu responsabiliza ba aktu ne'ebé Bobi komete iha asidente tráfegu ne'e, tanba kontra Kódigu Estrada. Asidente iha Bemori ne'ebá ne'e, ha'u la nega. Ha'u-nia oan sala. Sala, agora investigasaun seidauk iha, mas ha'u nu'udar nia aman, ha'u hatene nia sala, tanba nia kontra Kódigu Estrada, dala ruma la nota. Agora nia komete ona sala, ha'u labele dehan la'ós ha'u-nia, ha'u-nia oan nafatin. Bele sala krime to'o ne'ebé mós, ha'u konsidera ha'u-nia oan nafatin. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ne'e, saida maka justisa nian, lori nia ba justisa, i saida maka ami família ninian, ami rezolve. Lalika politiza. Ema lalika politiza. Ó sei dehan, balu dehan lori kilat. Lori kilat ne'e polísia merda ida mós tuur iha laran ne'e. Ne'e komandante mak la kontrola ne'e, ema sira-ne'e maka kilat ne'e mós halai la atu arbiru de'it. Mas ami ne'e lisaun ona ba komandante na'in-rua ne'e, ami sé maka bele lori kilat ba liur, sé maka la lori. Ha'u-nia eskoltu PM sira la lori kilat ba uma. Pistola ka kilat ó rai uma tanba ha'u-nia seguransa, la'ós ó-nia seguransa. Entaun ne'e ha'u hanoin katak sala, ne'ebé hanesan ne'e, sé mak saida mak lei nian, lei nian, saida maka ami família, família ninian. I imi rona hotu-hotu hatene katak ida mate, ida kanek todan ne'ebá. Agora ami, ha'u, nu'udar nia aman, ho família maka sei rezolve, ho família matebian sira. Antes ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Júlio Hornai hateten, suspeitu Bobi submete ona ba prosesu investigasaun iha Seksaun Investigasaun Tránzitu Munisípiu Dili. Tanba ne'e maka buat hotu-hotu kona-ba akontesimentu ruma, tantu krime, tantu asidentes, nia investigasaun remata, rezultadu ne'e, ne'e mak foin ita ko'alia katak akontesimentu ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, sala ida-ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, identifika hanesan ne'e, hanesan ne'e. Tanba rezultadu iha ona. Ne'ebé konkluzaun ne'e, António José maka sala, ka Marcos maka sala, ba Paulo maka sala. Prosesu la'o hela, prosesu iha Dili Distritu Investigasaun be Tránzitu ne'e halo hela. Asidente ne'e akontese iha tersa tuku 2 madrugada iha kruzamentu Audian. Iha akontesimentu ne'e Bobi kondús kareta Ford Ranger ho sapa matríkula 2912 TL kontra kódigu estrada husi diresaun Eskola Paulo VI ba área Bemori. Situasaun ne'e Bobi xoke bis Vitória ho pasajeirus husi diresaun Audian ba Becora no rezulta ema ida mate, na'in haat kanek todan. Vítima sira oras ne'e hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares no kareta Ford Ranger ho bis Vitória iha hela kuartél PNTL Caicoli, Dili. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili kaptura sidadaun ida ho inisiál CB tanba deskonfia uza rama ambon hodi hana ema iha sidade Dili. Komandu Munisípiu Dili kaptura CB tanba ezekuta mandadu detensaun husi tribunál. PNTL Munisípiu Dili kaptura suspeitu ho inisiál CB iha área Tasi Tolu oras tuku 7 liu minutu 30 dadeer-saan. No detein iha sela detensaun Polísia Munisípiu Dili, bazeia ba mandadu detensaun ne'ebé rejistu iha tribunál ho númeru NUC 0167/17 DNFT. Suspeitu ne'e kumpre oras 72 hodi submete ba prosesu julgamentu. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo haktuir, Komandu Polísia Munisípiu Dili ezekuta mandadu detensaun husi tribunál hodi kaptura autór rama ambon iha área Tasi Tolu liuhusi ekipa investigasaun. Pedro Belo informa fatin ne'ebé sai tarjetu ba suspeitu hana ema ho rama ambon maka hanesan área Taibesi no Farol ne'ebé iha ligasaun ho kazu sira ne'ebé durante ne'e sira halo. Ekipa investigasaun bá halo buska ida iha uma ida iha parte Dom Aleixo nian, liuliu iha Tasi Tolu nian, kaptura tanba iha mandadu detensaun husi tribunál. Relasiona ho kazu rama ambon ne'ebé maka durante ne'e sira halo movimentu ho motór para atu hana ema iha fatin lubuk ida kedas. Liuliu iha tempu ne'ebá sira mós halo movimentu ba hana ema iha parte Taibesi nian. I nune'e mós ba iha parte Farol nian. Nune'e mós sei iha ligasaun ho kazu seluk tan ne'ebé maka durante ne'e sira halo. Tanba ne'e maka iha tribunál fó ona mandadu detensaun. Mandadu detensaun to'o duni, horibainrua to'o mai ha'u-nia ekipa de investigasaun. To'o mai sira ezekuta kedas, ohin dadeer-saan iha kedas rezultadu. I suspeitu oras ne'e daudaun hela detein hela iha ami-nia sela, hodi kompleta dokumentu, depois ami entrega ba iha tribunál. Durante ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili hala'o pasa revista ba kareta ho motór iha kapitál Dili, maibé seidauk prende sasán kro'at ruma. Eusébio de Oliveira, Ferdi Soares, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Majór Jenerál Lere Anan Timur apela ba partidu polítiku ne'ebé sei hetan asentu parlamentár atu hamutuk hodi hadi'a dezenvolve nasaun no luta ba povu nia moris di'ak. Lere Anan Timur hato'o apelu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Lere dehan, partidu ne'ebé hetan asentu parlamentár tenke servisu hamutuk ho partidu ne'ebé forma governu. Tanba partidu ne'ebé sei forma governu iha responsabilidade atu ukun hodi dezenvolve no lori moris di'ak ba povu. Eleisaun mai, sé maka manán, sé maka lakon. Timoroan maka ukun nafatin, timoroan maka lakon nafatin. Ne'e ha'u hanoin katak la iha problema. Entaun la iha ema ida ke manán, la iha ema ida ke lakon. La iha ema ida ke lakon, ema ida ke manán. Hanoin katak ita, hanesan ohin ha'u dehan, sé maka ba governu, iha responsabilidade, ukun, dezenvolve, halo moris di'ak ba ita-nia povu, Sé maka ba opozisaun, opozisaun iha parlamentu ne'ebá, labele sai opozisaun ba governu. Ida-ne'e maka dala ruma ita-nia polítiku sira-ne'e, dala ruma ladún hatene. Sira hanoin katak opozisaun iha parlamentu, tenke opozisaun mós governu. Labele, ne'e ita nunka, porque parlamentu, governu ne'ebá ne'e ezekutór, ne'e ezekuta saida maka parlamentu deside. Entaun, kuandu ne'ebá ne'e halo ona, agora governu ezekuta, no labele ba kontra fali. Ida-ne'e mak hanoin katak ida-ne'e. Entretantu, durante kampaña eleitorál, partidu polítiku sira mós kompromete atu implementa sira-nia programa, liuliu sei luta hodi dezenvolve no hasai povu husi kiak no mukit, bainhira hetan fiar atu ukun iha eleisaun antesipada. Albito Alves, Tito Livio, GMN. Komisáriu Júlio da Costa Hornai klarifika membru PNTL munisípiu Lautém hapara konselleiru AMP José dos Santos Naimori tanba militantes barak ne'ebé akompaña haklala iha oras tuku 9 kalan. Júlio Hornai hato'o klarifikasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha kuartél jerál PNTL Caicoli, Dili. Júlio Hornai dehan membru PNTL munisípiu Lautém hapara Naimori iha área Lautém iha kuarta oras tuku 9 kalan, bainhira konselleiru AMP Naimori ho nia militante husi Dili ba Lautém. Polísia hapara atu fó hanoin, nune'e militante sira labele haklala iha tempu kalan, tanba bele prejudika tempu deskansa komunidade nian. Júlio Hornai mós rejeita ho informasaun balu ne'ebé publika katak PNTL Lautém hapara Naimori tanba intervensaun husi Primeiru-Ministru Mari Alkatiri no Ministru Defeza José Agostinho Sequeira Somoto. La'ós akontese sira husi líder partidu husi AMP nian arranka to'o iha ne'ebá ne'e kalan ona 6 horas, 7 horas ona sira to'o tiha ne'ebá. Ita akompaña mídia. Só ke to'o 9 horas ona, sei masa, militante sei barak akompaña katuas saida ne'e maka por sira bá atu para atu hato'o informasaun katak kalan ona. Ne'ebé se bele karik, sira ne'ebé barak ne'e fila. Tanba ida-ne'e mak sira sei sumalu uitoan. Mas prontu, iha ne'ebá ne'e sira rezolve problema ona, ke ho señór Naimori rasik. I depois, orsida relatóriu kompletu mai mak ha'u esplika bem. Klarifikasaun ne'e, Júlio Hornai hato'o bazeia ba relatóriu verbál ne'ebé nia simu husi Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Lautém, no sei fó sai esplikasaun detalle bainhira simu ona relatóriu eskrita. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN. Durante hala'o programa Saúde na Família, Vise-Ministru Saúde Luís Madi Lobato deteta pasiente barak abandonadu iha Suku Kaikua, Postu Administrativu Masi, Munisípiu Baucau. Iha vizita ne'e, Luís Lobato mós simu preokupasaun husi administradór postu Vemasi Sebastião Filomeno Correia, ne'ebé husu atu harii sentru saúde. Durante hala'o programa Saúde na Família iha Suku Kaikua, Vise-Ministru Saúde Luís Maria Lobato hala'o tratamentu ba pasiente ne'ebé durante ne'e abandonadu. Pasiente hirak ne'e identifikadu seidauk hetan tratamentu husi pesoál saúde iha suku ne'e. Tanba ne'e Vise-Ministru husu ba pesoál saúde iha Vemasi atu valoriza programa Saúde na Família hodi fó tratamentu ne'ebé hanesan ba komunidade hotu. Iha vizita ida-ne'e, iha mensajen ida katak iha pasiente barak ke abandonadu. Ema barak ke iha problema sosiál, moras, i lideransa lokál rasik, ho ema saúde rasik, la konsege hola desizaun ida halo nu'usá mak atu bele lori sira ba hetan asisténsia ne'ebé di'ak liu. Iha vizita ida-ne'e, ha'u halo ona, fó ona rekomendasaun ida espesiál ba pesoál da saúde iha Vemasi atu valoriza programa vizita saúde na família. Iha fatin hanesan, Xefe Suku Kaikua Geraldo da Silva agradese tanba Vise-Ministru Saúde liuhusi programa Saúde na Família bele bá to'o iha suku ne'e. Durante ne'e iha mós petugás ke durante ne'e la'o hela, fahe hela informasaun. Sira komprende saida mak saúde família sira hatene. Maske implementasaun ne'e ladún to'o ba estadu, maibé uitoan-uitoan sira komesa la'o tiha ona. Durante hala'o programa Saúde na Família iha Sentru Saúde Vemasi, Vise-Ministru Saúde mós simu preokupasaun husi administradór Postu Administrativu Vemasi ne'ebé husu atu harii sentru saúde foun. Prontu, agradese tebes tanba ho prezensa ida-ne'e ha'u atu hato'o duni ba iha Sua Exelénsia kona-ba situasaun, kondisaun saúde nian. Ne'ebé ke oras ne'e, ho kondisoens ne'ebé ke estrada oras ne'e halo, presiza tenke halo foun fali sentru saúde ida atu nune'e atendimentu saúde ba públiku ne'e bele la'o di'ak. Atendimentu la'o di'ak, la'o di'ak maibé tanba de'it kondisoens estrada ne'e halo klot, halo klot, sentru saúde ne'ebé presiza tenke alarga. Suku Kaikua, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, ho totál populasaun hamutuk 1567. Ho ninia sentru saúde iha profisionál saúde hamutuk 52, kompostu husi postu saúde haat. Felicita Borges, Elu Gaio, GMN. Governu simbolikamente entrega kadernu eleitorál ba STAE hamutuk 17450, ho totál númeru boletim de votus ba eleisaun antesipada hamutuk 87450. Hafoin entrega, STAE kontinua halo distribuisaun ba munisípiu sira, inklui RAEOA no diáspora. Serimónia entrega no distribuisaun ne'e ofisiál hala'o iha edifísiu Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál iha Caicoli, Dili. Governu entrega númeru boletim de votus ne'ebé Gráfika Nasionál imprime, bazeia ba pedidu husi STAE, hamutuk 17481. Kada livru kontein boletim de votus 50, ho totál númeru boletim de votus ba eleisaun antesipada hamutuk 87450. Vise-Ministru Administrasaun Estatál José Anunu husu parte seguransa atu asegura distribuisaun materiál sensitivu ho non sensitivu iha rai-laran no mós estranjeiru. Maluk sira husi forsa ou PNTL. Obrigadu ba ita-boot sira-nia kontribuisaun durante ida-ne'e. Ita-boot sira maka sai hanesan lutu ba nasaun ida-ne'e. Segredu nasaun importante tebetebes atu ita kaer metin. Tan ne'e maka ha'u agradese i fó obrigadu barak ba ita-boot sira atu bele asegura. Kona-ba ne'e, Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens, Alcino Baris hateten, materiál sensitivu sira sei transporta no akompañamentu rigorozu. Tanba ne'e materiál sensitivu ida-ne'e, materiál ne'ebé garantidu hela, seguru. Materiál ne'ebé sei transporta tutan ho responsabilidade no akompañamentu ne'ebé rigorozu. Tanba ita hotu hatene katak iha prosesu nia laran sempre iha deskonfiansa. Nune'e mós Diretór Jerál STAE Acilino Manuel Branco garante katak sei servisu hamutuk ho parte seguransa hodi akompaña prosesu distribuisaun materiál sensitivu ho non sensitivu to'o sentru votasaun. Em termos de segurança, ha'u-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, sira hatene ona sira-nia knaar. Tanba lei mós garante sira-nia prezensa iha prosesu seguransa tomak ba iha eleisaun. Em kolaborasaun ho Forsas Armadas, sira sempre garante prosesu ne'ebé maka seguru ba iha prosesu tomak. Kadernu eleitorál ofisialmente entrega ba STAE husi Diretór Jerál, Prezidente Konsellu Ministru Domingos Amaral. Partisipa iha serimónia entrega no distribuisaun ne'e, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste husi munisípiu sira, Prezidente Autoridade Munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Dili, sei la tolera membru PNTL pratika iha vida polítika. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Pedro Belo hateten, durante kampaña eleitorál hahú iha loron 9 fulan Abríl to'o loron 30 fulan Abríl tinan ne'e, nia parte seidauk simu keixa ruma husi komunidade kona-ba membru PNTL Dili envolve iha partidu. Pedro Belo hateten, durante ne'e nia parte apela nafatin ba nia membru sira atu servisu tuir lei ne'ebé mak vigora iha Konstituisaun RDTL. Polísia Munisípiu Dili ne'e uluk kedas até agora. Ami sempre alerta ba ami-nia membru tomak. Servisu tenke tuir lei. Labele tuir ema nia hakarak, labele fihir ema, maibé haree ba lei. Tanba ne'e maka durante kampaña ne'e ami sempre alerta ba ami-nia membru tomak katak kualkér sé de'it maka viola lei, ou nia mós hanesan nia viola ba Kódigu de Estrada, prende, la haree ba partidu A, partidu B. Se buat ruma maka akontese, membru balu maka iha Dili maka akontese, ne'e nunka mais toleránsia. Ita hatene katak lei bandu kedas, zero toleránsia ba membru sira ne'ebé maka prátika ba iha polítika. Entaun, ne'e toleránsia, zero toleránsia ba sira. Antes ne'e, portavós Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, Taur Matan Ruak, wainhira hala'o nia mini kampaña iha suku Babulu, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, promete sei keixa oknum PNTL Uatulari balun ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, tanba servisu la neutru. Napoleão Xavier, Ferdi Soares, GMN. Uma-kain 300 resin iha aldeia Terus Na'in, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, seidauk asesu bee moos. Autoridade lokál husu governu ne'ebé sei mai atu tau atensaun ba kestaun sériu ne'ebé sira enfrenta durante tinan barak nia laran. Problema bee moos kontinua sai preokupasaun ba komunidade iha área rurál no mós iha área urbana, to'o agora governu seidauk rezolve. Hanesan iha aldeia Terus Na'in, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Dala barak ona autoridade lokál aldeia Terus Na'in ho esforsu tomak hodi aprezenta preokupasaun ne'e ba Diresaun Nasionál Servisu Água, maibé seidauk hetan resposta. Tanba ne'e autoridade lokál reprezenta uma-kain 318 husi aldeia ne'e husu ba governu foun ne'ebé sei mai atu tau atensaun sériu ba kestaun ne'e. Preokupasaun durante ne'ebé mak komunidade sira enfrenta iha baze, wainhira tempu bailoron, liuliu ne'e mak bee. Maibé inísiu ami iha preparadu ba pedidu proposta ba iha SAS, ba mós iha koordenadór munisípiu Dili, liuliu ba hanesan sira ne'ebé mak servisu ba pertense ba bee, água, saneamentu iha munisípiu ninian, nune'e mós ba iha ita-nia obras, iha ne'ebé mak parte estadu nian hanesan ADN, hanesan Obras Públikas, ami to'o iha ne'ebá, maibé to'o agora seidauk iha responde ba problema ne'ebé mak iha komunidade iha aldeia ida-ne'e rasik enfrenta. Durante ne'e seidauk, husu liuliu ba governu oin mai, presiza tau matan ba problema, preokupasaun liuliu iha baze, uluk mak bee. Tanba agora komunidade iha aldeia ne'e sai maka'as. Ho volume bee ne'ebé la sufisiente, halo komunidade haksesuk malu tanba hadau malu bee. Iha tempu bailoron komunidade sira tenke la'o ain ho distánsia ne'ebé dook hodi hetan bee moos. Bee moos ne'e, dala ruma orsida iha ne'e ami, iha ami povu dama tolok mak trata malu, harus la di'ak. Bele sai oho malu, ne'e ami desi lu, estadu bele tun, bele para bee ne'e tau hanesan, iha balu bee ne'e dala, balu uza estaba, la, estaba, bele, orsida tolok mak trata malu, orsida, se por kria problema boot ne'e ami kan. Presiza mak bee moos. Iha ne'e bee araska. Ami às vezes ami bá kuru iha mota ulun sira ne'ebá ne'e bee moos la iha. Ne'e araska bee. Husu ami husu liuliu governu ne'ebé mak ida ne'ebé mak sai, ida ne'ebé mak sai, tenke tau matan ba bee moos ne'e. Tau matan ba povu, povu bee moos. Ida mai tau matan, ida governu sai ona ne'e tenke mai tau matan ba bee. Mai troka kanu, mai hadi'a populasaun ida iha aldeia Terus Na'in ida-ne'e, ne'e terus tebes. Aldeia Terus Na'in Dili, suku Vila Verde, lokaliza kapitál Dili, parte súl, ho nia uma-kain 318. Antes ne'e Vise-Ministru Obras Públikas, Transporte no Komunikasaun iha sestu Governu Konstitusionál, Inácio Freitas Moreira, hateten, instalasaun bee moos iha kapitál Dili komplikadu, tanba planu sidade tuan liu, no presiza halo planu foun ba instalasaun ne'ebé di'ak liu, hodi fornese ba komunidade hotu iha kapitál Dili. Anito Soares, GMN. Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste komemora Loron Internasionál Traballadór ho marsa husi Colmera to'o Casa Europeia, atu hato'o ezijénsia relasiona violasaun direitu traballadór ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Marsa ne'ebé KSTL hala'o husi Colmera ba to'o Casa Europeia, iha komemorasaun Loron Mundiál Traballadór sira-nian, iha objetivu atu hato'o ezijénsia traballadór sira-nian bazeia ba observasaun ne'ebé hatudu katak mosu violasaun ba direitu traballadór iha Timor-Leste. Sekretáriu Jerál KSTL, José da Costa hateten, iha pontu importante lima ne'ebé presiza governu tau atensaun, mak hanesan hasa'e saláriu mínimu, kria kampu servisu, harii institutu seguransa sosiál, protesaun direitu no seguransa saúde no ijiene iha servisu fatin. Ezijénsia traballadór sira-nian atu hato'o ba ita-nia Estadu, liuliu ba partidu polítiku sira ne'ebé mak agora kompete hela atu bele gaña povu ninia fiar, atu bele governa, ita hein governasaun foun ida mai, oitavu governu ne'e, bele konsidera pontu lima ne'ebé mak ami hato'o. Ida mak ne'e, hasa'e saláriu mínimu. Rua, protesaun ba direitu. Terseiru, kriasaun de empregu. Kuartu, estabelesimentu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Kintu mak asuntu saúde, ijiene, seguransa i servisu fatin. Hanesan ita hatene katak saláriu mínimu hahú diskute, debate iha Konsellu Nasionál do Traballu dezde kedan tinan 2014. 2014, loloos ne'e iha tiha ona saláriu mínimu foun. Iha 2013, ami, fim de 2013, ami halo estudu ida, i ami aprezenta ona ba governu saláriu mínimu. Sestu governu, ami aprezenta ona saláriu mínimu atu halo revizaun, ne'e mak ami propoin 200 dólares por mês, tanba ita-nia kondisaun ekonomia, liuliu ita-nia kustu de vida Timor karun. Traballadór sira mós hato'o sira-nia preokupasaun katak problema ne'ebé sira hasoru maka dala barak la iha kontratu no la iha overtime ka pagamentu estra. Servisu ne'e hukum rata-rata 8 jam. Maibé ami tama tuir, servisu to'o 8 jam, dala ruma liu oras, ami-nia osan overtime la iha. Depois, ya, ita-nia regra ne'e dehan segunda to'o sesta de'it, servisu ne'e segunda to'o sesta de'it. Maibé to'o, dala ruma domingu mós iha, sábadu mós iha, domingu mós iha, maibé ami-nia osan overtime la iha. Ida-ne'e mak importante ba ami. Depois, staff iha ne'ebé de'it, tuir nia regra staff iha ne'ebé de'it, percobaan ne'e fulan ida de'it. To'o fulan tolu ne'e iha kontrak, fulan neen ba tinan ida. Maibé dala ruma la iha kontrak, ida-ne'e mak importante ba ami. Tuir dadus KSTL iha tinan 2018, iha keixa hamutuk 70 husi traballadór kona-ba violasaun direitu traballadór, hanesan hapara kontratu no problema saláriu. Husi dadus ne'e, maioria husi kompañia privadu, no hirak ne'ebé iha área servisu seguransa hanesan guarda-mór, maubere, inklui iha área ospitalidade, turizmu no funsaun públiku. Carmelita Isaac, Juvial da Costa, GMN. Tratór rua no dormitóriu rua ne'ebé Eskola Tékniku Agríkola Natarbora durante ne'e uza avaria totál. Eskola Tékniku Agríkola Natarbora, Munisípiu Manatutu, oras ne'e daudaun enfrenta difikuldade ba prátika, tanba tratór rua ne'ebé mak durante ne'e estudante uza avaria totál. Aleinde tratór rua, inklui dormitóriu rua ne'ebé atu estudante sira uza hodi toba mós oras ne'e abandona, tanba kondisaun aat. Adjuntu Diretór Eskola Alarico Moniz hateten, atu kontinua transforma teoria ba prátika estudante sira-nian iha terrenu, eskola halo kooperasaun ho kompañia Lomping Itex hodi fó apoiu tratór. Problema ne'ebé Eskola Tékniku Agríkola de Natarbora enfrenta agora daudaun maka primeiru, ami-nia dormitóriu rua ne'ebé aat totál hanesan ohin ita haree ona, depois iha mós tan ida uza hela, mas kondisaun ladún di'ak. I segundu, ami iha tratór boot ida no mini ida, mas agora ida boot ne'e aat tiha ona kuaze tinan rua, depois ida foin daudaun ne'e aat tan ne'ebé ami labele uza para atu halo atividades ruma hodi fó prátika ba ami-nia estudante sira. Ami agora iha hela kooperasaun ho kompañia Lompin High-Tech hosi Xina ninian. Entaun ami iha failansu ba tratór hanesan agora ami-nia tratór avaria ne'e, ami liga ho sira, no sira fó apoiu tratór para oinsá ami bele uza hodi fila rai ba époka ida agora daudaun ne'e. Alarico Moniz informa, Eskola Téknika Agríkola Natarbora uza sistema polivalénsia, tanba ne'e estudante sira aprende kuaze várias áreas. Eskola Tékniku Agríkola Natarbora ne'e ninia sistema ne'e modulár, entaun ami uza sistema ida bolu polivalénsia ne'ebé estudante ne'e aprende buat hotu-hotu iha produsaun agríkola ne'e, aprende kona-ba iha hortikultura i produsaun alimentár, plantas industriais, pekuária, i depois iha mós kona-ba transformasaun, atu transforma produtu sira-ne'e, i depois aprende mós to'o iha ekonomia jestaun kona-ba oinsá mak lori rezultadu ne'e ba to'o iha merkadu. Eskola Tékniku Agríkola oras ne'e daudaun akumula estudante sira hamutuk 200 resin, profesór sira hamutuk 32. Eskola ne'e rasik iha tempu Indonézia bolu SPP ka Sekolah Penyuluhan Pertanian. Alves da Costa, Ferdi Soares, GMN. Maske Timor-Leste nia índekse globál kona-ba liberdade imprensa kontinua lidera nasaun sira iha rejiaun Sudeste Aziátiku iha tinan rua tutuir malu, maibé Konsellu Imprensa Timor-Leste haree katak hahú husi fulan Maiu tinan 2017 to'o fulan Maiu 2018, iha sasadik no sasidik lubuk ida mak meius komunikasaun sira enfrenta. Publikasaun husi Reporters Sem Fronteira iha loron 24 fulan Abríl, hatudu Timor-Leste nia indeks globál kona-ba liberdade imprensa okupa pozisaun 98 iha tinan 2017, no iha tinan 2018 okupa pozisaun 95, hodi kontinua lidera nasaun sira iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Maski nune'e, Konsellu Imprensa Timor-Leste haree katak meius komunikasaun sira kontinua enfrenta obstákulu no dezafiu. Nune'e iha komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa, loron 3 fulan Maiu, Prezidente Konsellu Imprensa aproveita hodi fó sai obstákulu hirak ne'e. Impedimentu no diskriminasaun hasoru jornalista rua mak Konsellu Imprensa rejista. Kazu dudu sees no duni kameraperson profisionál iha aeroportu Dili, loron 11 fulan Marsu, husi pesoál balun komisaun organizadora ne'ebé simu xefe negosiadór Kay Rala Xanana Gusmão. Seluk fali, iha loron 8 fulan Janeiru tinan ne'e, membru polísia tránzitu balu bandu jornalista sira husi GMN TV nian, hodi halo kobertura ba checkpoint ne'ebé sira halo. Kazu violénsia no ameasa seluk mak pesoál seguransa Guarda-Mor halo hasoru jornalista sira TVTL nian, inísiu Abríl tinan 2017, iha edifísiu Ministériu Finansa. Husu ba públiku atu respeita meius komunikasaun sosiál nia knaar no fó asesu ba jornalista sira bainhira hala'o atividade jornalizmu nian iha terrenu. Nune'e bele kontribui ba prosesu demokratizasaun iha rai-laran. Prezidente Asosiasaun Timor-Leste Press Union, Francisco Bele, orgullu ho jornalista timoroan sira ne'ebé hala'o ona knaar ne'e, maski hasoru difikuldade no limitasaun barak, maibé kontinua divulga informasaun ba públiku. Infelizmente, ba loron liberdade imprensa ne'e saida maka TLPU hanoin, buat importante balu mak TLPU hanoin. Primeiru, ita presiza dignifika jornalista timoroan sira. Ita presiza dignifika sira-nia servisu, hanesan foin Konsellu Imprensa nia pozisaun katak liuliu oinsá haree sira-nia vida sosiál, sira-nia saláriu ne'ebé iguál ba sira-nia servisu. Deolindo Gusmão Xavier nu'udar jornalista timoroan iha esperansa katak ho komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa, jornalista timoroan bele iha liberdade totál ba asesu kualkér informasaun no livre husi impedimentu oioin. Espera liberdade imprensa ne'ebé daudaun ne'e ita iha, timoroan sira, liuliu jornalista sira hala'o knaar oras daudaun iha, ho liberdade tomak asesu informasaun iha parte públiku sira, labele iha impedimentu husi entidade oioin. Iha komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa tinan ne'e, jornalista timoroan sira hala'o long march hahú husi Rotunda Francisco Xavier do Amaral, Merkadu Lama, no remata ho sunu lilin ba matebian jornalista Sander Robert Tones iha Igreja Becora. Lolita Cabral, Lamberto da Silva, GMN. Eis-kondutór arguidu Gastão Sousa fó sasin katak Gastão nia oan Jordão uza kareta Estadu no bá husu bebé kombustivel iha Ministériu Obras Públikas. Filme deklara kontinuasaun julgamentu ba arguidu Gastão Sousa, Diogo da Costa, Padre Martinho Gusmão, ho Férlio Afonso Sousa ba krime pekulatu, administrasaun danoza no falsifikasaun dokumentus. Iha tinan 2013, testemuña Filomeno hanesan motorista ba arguidu Gastão Sousa. Iha altura ne'ebá, Filomeno kondús kareta ministru ne'ebé oferese husi ADB durante fulan tolu, no sai responsavel másimu atu bele asesu kombustivel husi ADB. Maibé realidade, Jordão Sousa mós uza kareta ne'e ba nesesidade privadu, no dala barak bá husu kombustivel iha ministériu, uza asinatura husi sasin Filomeno. Sasin mós informa katak dala ruma kareta ne'e funsionáriu sira uza hodi hala'o fiskalizasaun ba projetu sira iha munisípiu Manufahi. Tuir observasaun, arguidu saserdote Martinho Gusmão la uza batina iha julgamentu ne'e. Audiénsia julgamentu ne'e adia ba loron 29 fulan Maiu, tuku 9 liu minutu 30, hodi kontinua rona testemuña. Julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu Albertina Neves, António do Carmo, Julmiati Freitas, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradora Lídia Soares ho Jacinto Babo. Arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Fernando Carvalho, Estaqui Guterres ho Câncio Xavier. Leonia de Jesus, Jovial da Costa, GMN. PNTL hatún obrigatóriu traballadór timoroan Marçal Mendonça husi aviaun Airnorth ne'ebé atu bá servisu iha Austrália, tanba hatudu atitude agresivu no hakarak fuma iha aviaun laran. Insidente ne'e akontese iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, kinta loron 3 fulan ne'e. Informasaun ne'ebé PNTL rekolla, joven ne'e hetan selesaun husi Sekretária Estadu Juventude no Traballu atu bá servisu iha kompañia ida iha Austrália. Maibé iha aviaun laran, joven ne'e hakarak tun fila fali, no hakarak fuma iha aviaun laran, inklui halo agresaun fíziku hasoru aeromosa. Tanba ne'e, PNTL Unidade Polísia Fronteira ho Servisu Informasaun Polísia iha aeroportu hatún joven ne'e obrigatoriamente hodi entrega ba Sekretária Estadu Juventude no Traballu atu halo ezame médiku, tanba deskonfia sofre moras psikolójiku. Esplika uitoan kona-ba sidadaun horiseik, sin, sai aviaun. Horiseik iha mós insidente ida iha aeroportu. Pasajeiru ida ho naran kompletu Marçal Mendonça, selesionadu husi Sekretária Estadu Juventude e Traballu atu bá servisu iha kompañia ida iha Austrália. Maibé depois de sa'e tiha aviaun, sa'e tiha aviaun, nia sa'e tiha aviaun, aviaun prepara para atu take off, mas nia dehan katak nia hakarak tun fila fali, nia hakarak fuma sigarru, i kuandu pramugari fó-hatene ba nia dehan katak maun labele fuma aviaun laran, nia ho asneiras dehan atu halo fali, dehan atu halo fali asaun agresaun fíziku hasoru pramugari. Tanba ne'e mak iha tempu ne'ebá, tuir informasaun ne'ebé ami rekolla, polísia rekolla katak pilot ba aviaun Air North la konsege lori aviaun sai, tanba ho hahalok pasajeiru ne'ebé maka halo iha aviaun laran ne'e bele prejudika ba seguransa aviaun nian, no mós bele prejudika ba pasajeiru hotu. Tanba ne'e mak para kedas aviaun, i haruka pasajeiru sira tun hotu kedas, i nia hatún ikus liu. Tanba nia lakohi tun husi aviaun. Tanba ne'e maka saida mak polísia halo, ami PNTL liuliu imigrasaun, nune'e mós Unidade de Patrulhamento Fronteira, no hamutuk ho Servisu Informasaun ne'ebé koloka aeroportu, hatún pasajeiru ne'e obrigatoriamente. Tanba ne'e mak iha média balun katak dehan katak polísia utiliza forsa liu rekursus, ne'e la liu rekursus, ne'e tuir standar operasaun, SOP ne'ebé mak polísia iha. Tanba ne'e maka ida-ne'e fó-hatene. I nune'e mós atu bele hadi'a katak iha média Facebook fó sai katak pasajeiru ne'e atu bá servisu Koreia, ne'e la loos. Nia deklarasaun hotu-hotu ne'ebé maka iha, tuir pasaporte ne'ebé mak iha, deklarasaun formál ne'ebé mak iha ne'e, nia atu bá servisu iha kompañia ida iha Austrália. Nia husi postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau nian. I depois polísia eskuadra Dom Aleixo halo identifikasaun ba nia, prosesu identifikasaun remata, i husu mós orientasaun ba Ministériu Públiku, i orienta katak indikasaun krime la iha, i haruka fila fali ba Sekretáriu Estadu Juventude Traballu. Tanba ne'e mak horiseik depois ami identifikasaun hotu, sidadaun referidu, naran iha temi ne'e, entrega kedas ba fali Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Entre moras mentál, ou tanba ne'e mak ami entrega fila fali ba Sekretáriu Estadu Juventude Traballu, hodi nune'e submete ba médiku. Ba médiku para bele halo teste médiku ba nia. Euclides Belo mós klarifika ba públiku katak membru PNTL uza forsa tuir padraun hodi hatún joven ne'e husi aviaun laran. Traballadór ne'e husi postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, atu bá servisu iha Austrália. Oras ne'e Polísia Eskuadra Dom Aleixo identifika ona joven ne'e no la iha indikasaun krime. Tanba ne'e, polísia haruka ona ba Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu hodi submete ba ezame médiku. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN. Sentru Kulturál Portugés Dili komemora loron lian portugés nu'udar instrumentu identidade no kultura lusófonu, ho espozisaun, aprezentasaun múzika, poezia no konferénsia durante semana ida. Komemorasaun Loron Lusofonia ne'ebé selebra iha loron 5 fulan Maiu, realiza iha Sentru Kulturál Embaixada Portugal Dili. Iha abertura, Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, José Pedro Machado Vieira hateten, objetivu prinsipál husi projetu espozisaun ne'e hodi hatudu dezafiu, konkista no aliansa ne'ebé estabelese atu aprende lian portugés. A exposição que inauguramos hoje, Ensino da Língua Portuguesa, Conquistas, Desafios, Alianças, tem como principal objetivo fundamentar o conhecimento sobre os projetos da cooperação portuguesa no setor da educação. A Escola Portuguesa, o SCAF, novamente, o projeto Formar Mais, o projeto de capacitação da língua portuguesa na UNTL e o Consultório da Língua Portuguesa. Os cinco projetos dão a conhecer de forma sucinta o que fazem, as suas conquistas, os desafios que travam, bem como as alianças que souberam construir. Partisipa iha serimónia abertura espozisaun ne'e Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Aurélio Guterres. Iha diskursu, Aurélio hateten lian portugés hanesan instrumentu identidade nasionál no sai mós hanesan atividade pedagójika ba istória Timor nian. Abertura da Semana da Língua Portuguesa, que se pretende ser um espaço de debate sobre a língua portuguesa como instrumento de identidade nacional, bem como de atividades pedagógicas, num convite à comunidade nacional e internacional para participar ativamente num espaço comum de ouvir, ler e falar português. No assinalar do Dia da Língua Portuguesa e da Cultura no espaço das comunidades de países da língua portuguesa, reforço o desígnio maior de promoção do sentido de comunidade e de pluralismo entre todos que falam a língua portuguesa. Programa ba Semana Lian Portugés ne'e iha atividade oioin hanesan espozisaun, konsertu múzika, poezia no konferénsia ho lian portugés. Iha abertura, estudante Eskola Rui Sinati, UNTL CAFE no Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima Balide aprezenta poezia no múzika. Projetu ne'e hetan kooperasaun husi Hotel Novo Turismo, Timor Telecom, UNTL CAFE, Fundasaun Oriente no seluk tan. Ekipa kobertura GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e ninian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.